Jerusalem le temple thianglim bethemigda jin thar anile huna chuan khovel namzatin rengten Israel de pathian churing ve toin he khovel pumpuya hian a shem chu alal beranga khovel namzatin rengten Israel de pathian chu ring ve toin he khovel pumpuya hian a shem pathian mal somna chu alo khato donani tehillim kuf mem khet sam za somli pariadna hallelujah vana tang ta khian a shem chu fak ula chunglam sa taka ta khian ma chu fak ro avan tir ko zong te u ama chu fak ula asipai ho zong te u ama chu fak ro nele tha te u ama chu fak ula arsi e ho zong te u ama chu fak ro van sang te u ama chu fak ula van chunga tuyom te u ama chu fak ve ro chung ho chon hashem ming chu fak ro se ani chon thuwa pe a siamin alom ta sia ani chon chung ho chu kum khot lai to na om turin atingata dan thak danglam lo tura pe a nangni taninim tele tui thu zong te u le tang hen hashem chu fak ro mele real te vur su le chum tui hu te u athu zom thri tli pui te u tlang lian le tlang te zong te u thingra du tele eres thing zong te u ram sa tele ran zong te u ranung tele chungleng sawa te u aleyalal tele ram pum khat optina namtin reng te u ram kai hroi tu tele leya ro rel tu zong te u tlang wal tele nula theng lim te upa tele thalai te nen chung ho chuan na shamming chu fakro se aming chau chu choi sanin om sia aro puina chu lele wana khum de ani ami te ke chu a choi sanga rin om taka ama zui tu zong abul naya om thin nam is selfa da ki ngei chu hallelujah